Bismillahirrahmanirrahim. Dan makna ainiyah dalam hak sifat Allah Azza wa Jalla dengan zatnya, tiada sah ia dalam itikad kita, dan tiada sah katanya dalam hak Allah dengan zatnya, sebab tiada sah makna ainiyah dalam hak Allah dengan zatnya, karena bahwasanya makna ainiyah itu adalah racan ataupun itu adalah lanjutan daripada wujud yang bersamaan dalam hakikatnya, yakni sifat Allah Azza wa Jalla yang bangsa zat, tiada sah dikatanya bahwasanya sifat itu ain zat. Dan tiada sah pula kita katanya bahwasanya sifat itu lain daripada zat. Tetapi sah dikatanya pada pihak mengambil hujah atas perkataan orang yang sesat daripada orang yang Mu'tazilah yang menafikan wujud sifat yang bangsa zat dalam hak Allah Ta'ala. La hiya huwa wa la hiya ghairuh. Yakni tiada sifat itu ain zat dan tiada pula sifat itu lain daripada zat. Dalam pelajaran nyang ka lheueh, dalam menentukan sifat-sifat Allah Ta'ala antara sifat nafsi, wujud, sifat salab, qidam, baqa sampai wahdaniyah, demikian pula akhir jih sifat adalah subuti ataupun sifat maknawi, kudrah, iradah, ilmu, hingga akhir sama' dan basar. Dalam penjelasan nyang ka likot nyatakan nyang bahwa sifat tersebut adalah dengan zat, kon sifat itu ain zat, dan kon pula sifat itu adalah meuklèh ngon zat. Andai ka kheun kudrah, apakah memang itulah zat Allah? Atau andai bicara kudrah itu memang meuklèh, hana meusapat dengan dan zat kudrah nyan hana bak zat Allah? Meunyoe nan jih kon zat dan kon ain zat. Kiban makna kon ain zat kon, droe zat kon. Peue makna droe zat kon? Memang karena kon zat kon keu sifat atau kon droe zat makna meuklèh. Dan makna ainiyah dalam hak sifat Allah Azza wa Jalla dengan zatnya, yaitu nyang geukheun di likot nyang bahwa sifat itu kon ain zat. Nyan meunyoe takheun kira-kira jih makna ainiyah dalam hak sifat Allah Azza wa Jalla dengan zatnya itu tiada sah ia dalam itikad kita. Dan tiada sah katanya dalam hak Allah Ta'ala dengan zatnya. Taitikad lé geutanyoe nyang bahwa droe zat nyan keu sifat. Taitikad lé geutanyoe pula sifat nyan hana sapeue na kaitan ngon zat, ban dua-dua puih jeuet. Maka cit geutuléh, yaitu sifat itu bukan ain zat dan sifat itu tidak lain daripada zat. Tulisan la hiya huwa. Sifat itu kon droe zat. Wa la hiya ghairuh, dan sifat nyan hana laén nibak zat. Andai geupeugah jih kon zat, kiban makna? Andai geupeugah hana laén, kiban makna? Meunyoe taneuk peugah makna sifat nyan adalah kon zat, sama dengan jih lagèe sinyoe kon sijih meuklèh-meuklèh, nyoe sunggoh item meuklèh eunteuk zat dengan sifat. Meunyoe taneuk peugah nyang bahwa droe sifat nyan keu zat, sunggoh nyang bahwa Allah Ta'ala hana punya sifat, pakon karena keureuja bizat. Ban dua-dua hana beutôi meunyoe di dalam keuyakinan, tetapi di dalam penyampaian zat kon sifat, sifat hana meuklèh dengan zat. Peue cit makna? Makna jih adalah dalam bahasa jih dipeugah lé Teungku, karena pakon keu jeuet hana jeuet tapeugah meuklèh-meuklèh, karena makna ainiyah, makna jih zat nyan kon droe, apa nan, sifat nyan kon droe zat, karena makna kon ataupun makna kon ain zat itu adalah itu lanjutan daripada wujud yang bersamaan dalam hakikat, sama dengan zat Allah Ta'ala. Demikian pula sifeut Allah Taala jih. Di jih zat kon sifeut, karena sifeut kon zat, dan sifeut nyan hana item meuglah deungon zat, artinya hana sama antara zat dengan sifeut dalam hakikat. Hakikat zat kon sifeut, hakikat sifeut hana item glah ngon zat. Nyan ban makna. Kon makna meukleh-meukleh keudroe nyoe. Pakri cit meunyoe meunan makna jih hana item glah dalam droe buet, ujong-ujong jih kon meunan makna hakikat jih, dan hana sah pula takheun bahwasanya sifeut itu indat. Meunyoe meunan kudrah nyan keu zat Tuhan. Kemudian kudrah nyan hana memang meuikat ngon Allah, nyan han sah kheun, dan tak sah pula kita katakan bahwasanya sifat itu lain daripada zat. Peue cit, tetapi sah dikatanya, jeuet takheun sifeut kon zat, sifeut han item glah ngon zat, bak pihak mengambil hujah, keu sekadar taneuk peugét keuteurangan ateueh ureuëng nyang geukheun lé ureuëng nyoe ka dalam peumahaman, dalam keuyakinan nyang di luar garéh, sehingga geukheun paham nyang salah. Ureuëng jih adalah nyang berprinsip teukolong kalangan ureuëng Mu'tazilah. Di ureuëng Mu'tazilah menafikan wujud sifat nyang bangsa zat dalam hak Tuhan. Sifeut nyang bangsa zati, artinya sifeut nyan nyang geunisbah jiduek bak zat, hana deungon nyan. Sifeut nyang geunisbah jiduek bak zat, teuga pat iduek bak zat. Keumalon pat jiduek bak zat, deungoe pat meuikat ngon zat. Demikian nyang menyangkut dengan meututoe meuikat dengan zat. Ureuëng Mu'tazilah sifat nyang meuikat ngon zat hana. Meunyoe sifeut nyang meuikat ngon zat hana, ngon peue neukeumalawan Tuhan? Ngon zat. Ngon peue neudeungoe Tuhan? Ngon zat. Ngon peue neupeubuet Allah? Ngon zat nako. Sama dengan ini ureuëng kheun, ureuëng Mu'tazilah nyang bahwa Allah Taala teuga deungon zat Tuhan, Allah Taala meurencana zat Tuhan, Allah Taala memang deungoe deungon zat, keumalon deungon zat, meututoe deungon zat. Meungingat di awak nyoe kira-kira jih ka dipeugét meunyan hana payah sifeut, maka geukheun teuk nyang bahwa nyang droe buet memang kon indat, teutapi di jih hana item leukang ngon zat. Sekadar penolakan ateueh paham nyang lahir daripada kata-kata ureuëng nyang hana lumpang, nyang di antaranya adalah barang nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah. Meunyoe nan kiban makna droe buet kon indat, la hiya huwa, wa la hiya ghairu. Yakni tiada sifat itu indat, kudrah nyoe nyan zat Tuhan, kon. Kon sifeut itu indat, dan kon pula sifeut itu laén daripada zat. Artinya, kudrah dengan Allah item meukleh, han meukleh. Sama dengan Allah item meukleh, artinya Allah, Allah mantong, deungoe meukleh keudroe, hana hubungan dengan Tuhan. Kemudian basar meukleh keudroe jih, zat Allah meukleh keudroe nyan. Meunyoe meunan, di jih adalah lagée nyoe pun han item. Óh ka lagée nyoe hana item, pakri cit Allah Taala deungoe deungon sama kon dalam artian leukang sama ngon zat. Allah Taala keumalon deungon basar, kon peungeurtian basar meukleh ngon zat. Geukheun teuk atra tanyoe adalah sifeut zati, artinya sifeut nyang meuikat deungon zat. Meunyoe nan tacok keusimpulan nyang bahwa sifeut kon zat, sifeut hana laén dan han item meukleh ngon zat. Teupat cit kon zat sifeut, lagée nyang ka tabicara meunoe kon, teuga kon Allah, carông kon Allah. Pakon? Karena peumahaman carông saboh macam, peumahaman zat saboh macam. Muphom teukeun keueung saboh macam, muphom teukeun capli saboh macam. Nyoe kheun maka dia keueung kon capli. Teutapi geukheun teuk keueung han item pisah ngon capli. Makna han item pisah keueung ngon capli, tamé keueung mantong nyang keueung nyan bak capli, bék tamé capli, han item. Tamé capli mantong, bék tamé keueung nyang keueung nyan nyang meuikat ngon capli, nyoe pih han item. Wala hiya ghairu, meunyoe nan makna sifeut kon zat, makna nyang kon pakri, kon indat. Peue cit adalah sifeut han item leukang ngon zat. Sifeut kon indat, nyoe nan sidroe ureuëng tateupeue mantong na Allah Taala ka sép. Sifeut hana payah pike, umat ka tateupeue na Tuhan, teuga na keudroe. Ban ka tateupeue Allah Taala na sama', basar, kalam, mutakallim, na keudroe nyan. Hana musti lagée nyan. Meunyoe lagée nyoe, sunggoh Allah teuga deungon zat keumalon, ngon zat deungoe, ngon zat meututoe, ngon zat dumpeue, ngon zat. Paham nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah biet nyan. Teutapi peue cit ngon peue nyang meututoe lé Allah Taala deungon sifeuet, sifeuet nyoe meuikat ngon zat. Artinya, meunyoe ngon sifeuet mantong meututoe, Tuhan geumeututoe, droe Allah Taala hana roh. Hana mungken dia akan bisa adalah ék tapeumeukleh. Sifeuet nyang hana jeuet leukang ngon zat, han mungken tapeumeukleh. Óh han tem tapeumeukleh, maka meunyoe nan, jih saboh, saboh pih kon, meukleh pih han. Inilah paham nyang neupeugét lé ureuëng Ahlussunnah nyang berlawanan dengan sifeuet nyang ipeugét lé ureuëng Mu'tazilah. Kalau demikian pemahaman dalam kitab la hiya huwa wa la hiya ghairuh, bék tamuphom sifeuet bukan zat, meunyoe nan laén-laén sampai keseluruhan, dan kira-kira sifeuet hana yakin deungon zat sama dengan menyatu, nyang makna jih pakri, hana menyatu di dalam hakikat, tapi tidak akan terlepas daripada kira-kira kejadian. Dalam pemahaman meukleh-meukleh, dalam kenyataan hai tinggal. Geukheun teuk istilah lam kitab, dijih sifeuet kon zat dalam sisi ta'akuli, dan sifeuet nyan adalah hana tem pisah deungon zat dalam sisi adalah wuqu'i. Artinya, taneuk mita keu eueng mantong bék mé capli hai tem, lalu taneuk mé capli mantong lam keu eueng juga hai tem, mé capli mantong bék na keu eueng hai tem, anté tapasoe dalam keujadian. Ikheun wuqu'i, óh taboh lam teumpat peureulée keu eueng, óh taboh lam teumpat peureulée mamé, óh taboh lam teumpat peureulée teuga. Nyoe uroe nyoe tapeureulée buet beu ék keureuja, salah saboh daripada syarat teuga keureuja beuna teunaga. Tayue jak teunaga mantong bék na roh zat. Han mungken. Meunyoe nan tayue jak zat mantong tapinah teunaga, nyoe pih hana mungken. Teutapi teuga ureuëng adalah kon ureuëng, ureuëng hana tem teuga ureuëng hai tem glah ngon ureuëng. Teuga ureuëng kon ureuëng. Dan peumeukleh kira-kira teuga nyang beumeukleh ngon ureuëng nyan hai tem nanggroe. Pakri cit bak dua peue, teuga nyang na bak ureuëng nyan kon ureuëng. Tapi teuga nyang na bak ureuëng han mungken nyan mantong cocok hana tayue jak ureuëng nanggroe. Meunyoe jeuet tamé nyan mantong hana tayue jak ureuëng, tamé mantong hase peue peugah lé ureuëng nyan, bék tayue jak ureuëng nyan nanggroe. Hana mungken ék jeuet teuga. Begitulah Allah Subhanahu wa Taala nyang sifat dengan sifat ma'ni, óh tapeugét perbandingan dengan zat Allah Taala. Kata Syekh Sanusi radhiyallahu an, bahwasanya sifat 20 itu dibagi atas tiga bagi. Selesai daripada penjelasan-penjelasan sifat nyang ka na di likot, Imam Sanusi. Sanusi itu adalah imam yang ahli dalam ilmu akidah tauhid dan merupakan gurée daripada abang Imam Abi Hasan Asy'ari. Lalu kemudian pakon teuma teutoh dalam mazhab tauhid, mazhab Abi Hasan Asy'ari hana populer dengan mazhab Imam Sanusi nanggroe. Laén mazhab, laén carông nanggroe. Carông saboh sagoe, mazhab saboh kri nanggroe. Yang carông itu kemampuan dan dapat memaklumi, menguasai semua permasalahan. Itu alimon geukheun. Kemudian nyang jeuet keupada ureuëng nyan jeuet keu kon ureuëng alim, teutapi jeuet keu ureuëng mujtahid, jeuet keu po mazhab, droeneuh nyan mantong tugaih. Barang nyang beutôi-beutôi, beutôi-beutôi nyang pat-pat nyang na dum pat jih geupeusaho mantong deungon nyan. Meunyoe nan mazhab ureuëng ubena hal nyang menyangkut dengan tauhid, ubena surah nyang menyangkut dengan tauhid, ubena ayat nyang menyangkut dengan tauhid, droeneuh nyan neupeusaho. Ubena ayat nyang menyangkut dengan tauhid geupeusaho. Meunyoe nan geukheun teuk droeneuh nyan imam mazhab tauhid. Meunyoe lagée nyoe kira-kira tamuphom jih hana jeuet keu peue-peue. Meunyoe han, sunggoh Imam Syafi'i ka kon jeuet keu tauhid, kareuna droeneuh nyan kon imam tauhid nanggroe. Leubeh bak jeuet bak Imam Syafi'i. Lagée Imam Syafi'i ngon imam, ngon gurée droeneuh nyan, leubeh carông gurée nyan. Teutapi pakri-pakri nyang gurée nyan hana jeuet keu po mazhab. Meunyoe meunan, droeneuh nyoe nyang ka jeuet keu imam mazhab, baik dalam fiqah peuet droe, atau dalam tauhid dua droe, ureuëng nyoe mendalami nyan sagai. Meunyoe taneuk buka ileumèe tauhid, takalon peue atra nyang ka neukumpul lé Imam Abi Hasan Asy'ari. Taneuk kalon ileumèe fiqah kiban liku-liku, taneuk simpon mantong peue atra nyang ka geupeusaho lé salah satu daripada peuet ureueng nyoe. Adapun ureueng nyang kon peuet bak fiqah, kon dua bak tauhid, geukuasai malah hal nyoe. Tapi droe nyan kon ureueng peusaho, Teungku. Toh cuntoh, Teungku. Sidroe ureueng memang ubena peristiwa mandum geuteupeue, peristiwa Aceh, peristiwa Madiun, peristiwa geuteupeue. Tapi droe nyan kon ureueng peugöt buku sejarah. Antée ini peugöt buku sejarah, jak tanyong. Tanyong bak teungku nyoe kiban asal usul Karo Aceh. Antée ini peugöt sejarah nyang na i Madiun kiban asal usul peristiwa Madiun. Antée jak tanyong kiban asal usul terjadi memang perjuangan 65, tanyong kiban 65. Ureueng nyang peusaho nyoe geukheun ureueng nyan po mazhab. Teutapi atra nyoe droe nyoe neujak peusaho bak ureueng nyang po asai lé pun. Nyoe nan bèk na leumah nyang bahwa nyang kon Abi Hasan Asy'ari dan Mansur Maturidi berarti ureueng jeuet tauhid. Kon, Teungku. Kon takai-takai. Ureueng nyang kon peuet boh mazhab sama dengan hana jeuet geuh. Meunyoe hana jeuet, sunggoh sahabat peuet nyang ulông dan sahabat laén meusidroe jeuet ngon Teungku. Karena hana mazhab Abu Bakar, mazhab Umar, Utsman dan Ali, hana. Nyoe ho ka 300 thôn, 500 thôn kemudian baru lahé Imam Syafi'i. Apakah ureueng nyoe leubeh carông ngon ureueng jéh? Kon sama sekali. Teutapi di ureueng jéh hana peureulèe geupeusaho lom, hana peureulèe geupeusaho lom, Teungku. Kiban hana peureulèe geupeusaho lom, antée menyangkut dengan tanyoe pat geupat lam kitab jih na, Teungku. Antée meusangkot lam kitab nyoe pakri lah ayat Quran ini na, Teungku. Karena huköm nyang na lam Quran nyang menyangkut dengan masalah saboh-saboh perkara bisa jadi na dalam surat Alif Lam Mim Al-Baqarah, tidak tertutup kemungkinan na dalam surat kira-kira nyang surat laén, surat Sajadah keudéh. Atra nyang na menyangkut dengan atra nyoe bisa jadi na bak surat laén. Jadi meunyoe meunan, sidroe-droe sapat, sikrek-krek sapat, bukti nyang menunjukkan kepada nyan ban seumayang. Meunyoe geutanyoe biasa kon ureueng ahli, dan neupeusaho toh-toh, ha, ék tapeusaho, Teungku. Dikalah ureueng nyang ahli, ubena ayat nyang meuikat deungon seumayang dari surat Alif Lam Mim wan nasi ajmain, peusaho. Ikat saboh geupeugah nyoe, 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 ayat nyang menyangkut. Lagèe umpama jih tutoe Rasulullah. Rasulullah seulama udeb droe nyan padit 22 thôn sekian, padit phôn peugah Nabi, ha, ék aphai. Sabab iteubiet tutoe bak babah Nabi, kemudian neungieng mantong di Nabi, kemudian neupeubuet lé Nabi, kemudian neupeuteutap buet nyan lé Nabi, mandum jeuet keu hadih. Teutapi nyang menyangkut deungon bah seumayang pakri, nyang menyangkut deungon bah puasa pakri, bisa jadi wak ureueng jih hideh tanyong kiban Rasulullah bak watèe neujak keudéh Nabi tanyong bah puasa. Watèe neujak bak gampông laén teungoh meucukap laén tanyong kiban bah puasa. Meunyoe nan ureueng nyang memang ka lheueh geudeungoe ka geudukri. Seudangkan keuneuk peunyangkot ubena bab nyang menyangkut deungon puasa, nyan payah teuseutôt lam surat pulen, lam surat pulen, lam surat pulen, lam surat pulen, umpama. Sehingga meunyoe nan hadis nyang menyangkut deungon ureueng Islam, syedara ureueng Islam, tetep. Risa teuk na 100 boh umpama hadis, na 40 boh hadis nyang menunjukkan nyang bahwa ureueng Islam syedara ureueng Islam. Pariksa hadis nyan 40 boh. Meusapat ban 40 boh hadis nyan tiga neukheun Nabi. Hana neukheun. Hana. Bak saboh macam, bak saboh watèe meurumpok ureueng Islam ngon ureueng Islam karu, bèk kapeukaru, karena nyoe syedara. Bak saboh teumpat teuk meurumpok ngon ureueng laén kon syedara, saboh gampông peukaru, bèk karena nyoe syedara keuh. Meurumpok bak laén kon nyan, pakri antara ureueng ngon ureueng, bèk kapeukaru, nyoe syedara keuh. Meurumpok laén memang ado-adon, bèk kapeukaru, nyoe syedara keuh. Sehingga makna ikhwah dalam Islam itu na ikhwatul muslimin, na ikhwatul kira-kira saboh mustautin, kan? Dan na ikhwatun kira-kira yang menyangkut dengan basyariah, na ikhwah yang menyangkut dengan Islamiyah. Na ikhwah yang menyangkut dengan adalah yang menyangkut dengan wataniyah. Na Islam yang menyangkut dengan basyariah. Na Islam yang menyangkut dengan kira-kira jih nasabiyah. Na hubungan aku. Geutanyoe ngon ureueng Cina, syedara? Syedara niko. Saboh huköm syedara geutanyoe ngon Cina. Sama-sama manusia. Jih manusia, Geutanyoe manusia. Meunyoe syedara sama-sama manusia, peue atra nyang jak nyang bri hormat sagai. Hana semua tapi hormat, maté bèk seumayang nangko. Hubungan syedara meunyoe sesama-sama manusia, toh nyang hak teuh. Watèe takheun keu gob tunu, watèe kheun keu tanyoe bèk kheun tunu. Karena sifeuet manusia, meunyoe takheun keu gob sakét até, watèe kheun keu tanyoe sakét até. Nyoe nan bèk kheun brok, bèk pih hana gèt keu sadé-sadé manusia. Kemudian meunyoe manusia nyan kira-kira laén agama ngon geutanyoe, geukheun syedara sesama manusia. Iduek hinoe ilok. Hinoe ilok iduek u kreng nangko. Padum lapéh ka syedara teuh. Kadua, karena na syedara wataniah. Bèk karu pakon saboh negara ka duek. Ka jih nyan nangko. Ubena hak tabri penghormatan satu negara. Meurok hak droe nyoe. Ka dua lapéh. Alheuh nyan keubeutulan di jih Islam sigoe-sigoe. Ka lhèe lapéh syedara teuh. Rot kira-kira sama-sama manusia syedara. Saboh gampông, saboh nanggroe, saboh watan manusia. Kemudian saboh agama manusia. Keubeutulan gobnyan memang taloe ngon geutanyoe aneuk adoe aneuk aduen. Syedara sigoe-sigoe. Padum goe syedara? Peuet goe nangko. Ya dan mupake di syedara droe peuet goe desya nangko. Rot syedara bangsa desya. Rot syedara sama-sama Islam desya. Rot syedara sapat tinggai desya. Rot syedara sama-sama manusia desya nangko. Ka, bèk pikir saja desya. Balek sigoe-sigoe, jai that pahala teuma nangko. Jai that pahala nangko. Tapeubuet jroh keupada Cina, na pahala nangko. Hai jroh nyang ka meulinteung ngon dikeue nangko. Kon nyang meunyangkot dengan dikeue, nyang meunyangkot dengan pergaulan apakah? Meunyangkot dengan pergaulan biasa, hana ngieng kira-kira agama nangko. Pakri cit ngieng nyang meunyangkot dengan hak manusia. Meunyoe dalam Quran geupeugah, meunyoe jiajak gata ateueh memang untuk nyang meunyangkot beubèk barang nyang meusalah ngon Tuhan, fala tuti'huma, jih pakat bak nyoe jeuet nangko. Tapi nyang meunyangkot dengan sesama manusia, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa nangko. Ante meurumpok pakri jih duek jeuet tabeuet aki ateueh ureueng nyan. Nyang meunyangkot dengan hubungan dunia ma'rufa. Ante meurumpok tabri hak keu jih, jih ureueng geutanyoe ureueng. Sama dengan di jih, ante troh tarudah ateueh jih jeuet, ante rudah i babah geutanyoe pih jeuet nangko. Jadi meunyoe meunan, ante teujadi nyan na pahala, na pahala. Pajet na pahala, lôn hormat. Keupeue na hormat kafé, hana lôn hormat kafé. Tahormat. Riwayat Rasulullah neudong imè jeunazah kafé pun beugöt Nabi ni. Imè manyèt kafé Nabi pun pada tempat. Terus keunan Nabi pun beugöt. Neudong. Ada nyang lé sahabat, "Ya Rasulullah, nyan nyang jimè nyan kafé, lôn teupeue." Pakriban jidong, "Ya Rasulullah, kon lôn hormat ureueng Islam, lôn hormat manusia." Nyan. Pakon hormat syedara. Keumudian meunyoe jimè ureueng kafé cit, hinan tinggai, kon kafé luwa nanggroe nangko. Syedara sigoe-sigoe. Pakon sama-sama wataniah, sama-sama saboh gampông, saboh negara, saboh daerah, dari Aceh Utara nangko. Dua lapéh. Islam lam sigoe-sigoe. Lhèe lapéh. Alheuh nyan bangsa lam sigoe-sigoe keuturonan teuh. Peuet lapéh. Ante tapeugöt pahala, peuet lapéh meuteumé, ante tapeugöt mungkar, peuet lapéh desya. Geukheun teuk ureueng kira-kira han geubi koh hubungan ngon syedara teuh, pakon sigoe koh peuet pat lôn teupeu. Na meuteumé. Dia tampake ngon abang, peuet goe desya teupeu. Meunyoe desya tampake ngon ureueng laén 10, desya tampake ngon abang, 40 teupeu. Nah, ante tajok seudeukah keu aduen ngon tajok seudeukah keu gob, 40 pahala bak jok seudeukah nangko. Cuma bak ureueng laén dua lapéh sagai, 20 pahala. Bak ureueng laén silapéh sagai, 10 pahala nangko. Maka dalam pandangan agama pakri geuyue seutôt nyang le. Nyang le geuyue seutôt nangko. Artinya nyang le geuyue seutôt sehingga na meuteumé lam agama, soe göt tajok barang seudeukah phon keu ureueng laén ngon keu syedara, keu soe geuyue jok phon? Keupada syedara. Keu syedara teuh geuyue jok, akrab fal akrab. Itu agama nangko. Ngon soe geuyue meugöt phon? Ngon syedara. Alheuh nyan akrab fal akrab. Ka meuteumé nangko. Ha. Ék tamè, ada hak ék tamè, nyang meunan huköm nangko. Hak ék tamè tinggai likot. Inilah nyang makna pertama neukheun lé Teungku di sinoe. Huköm nyang meunyangkot deungon Imam Sanusi, soe Imam Sanusi, nyoe droeneuh nyan. Neupeugah teusifeuet 20, na lhèe macam nan. 20 boh, lhèe boh nama. Lhèe boh nama, pakon lhèe boh nan? Karena lhèe macam kira-kira jih na memang jih lhèe macam nyang itunyok, lé nyoe itunyok keu nyoe, lé leubeh dua itunyok keu leubeh peulaén, lé leubeh lhèe itunyok keu peulaén. Artinya, wujud sampai kalam lhèe peue itunyok. Lé wujud sampai kalam, qadirun mutakallimun itu adalah karena itunyok lé qadirun, barang itunyok lé kudrah. Barang nyang itunyok lé mutakallimun, barang nyang itunyok lé kalam. Dari wujud sampai adalah kalam, nyoe lhèe ho itunyok. Yang pertama itunyok nyan keu A, kedua itunyok keu B, geukheun teuk yang pertama daripada lhèe, yaitu dikatakan sifat itu, peue yang pertama. Pertama dikatakan sifat itu indat dan yaitu sifat nafsiah. Nyang phon takheun wujud, nyan lé wujud nyan jitunyok keupada adalah droe barang. Hana ipeugah lé wujud kiban Tuhan, peue atra nyang na bak Tuhan, peue atra nyang hana bak Tuhan, hana peureulèe peugah. Nyang peunteng na. Na Tuhan na. Ka, sama dengan jitunyok keupada na nyoe nafsi. Itunyok keu droe barang na ilèe. Kiban barang nyan na, kiban barang nyan dalheueh na, nyoe laén. Maka meunyoe nan lé 10 boh, peue 20 boh, nyang saboh tok nyang itunyok untuk keudeh na Allah. Kedua, dikatanya bahwasanya sifat itu bukan indat dan bukan sifat. Itu lain daripada zat, maka yaitu sifat ma'ni niku. Dan yang kedua adalah dikatakan sifat nyan kon zat. Kudrah kon zat, iradah kon zat, kalam kon zat. Dan bukan pula sifat itu lain daripada zat. Meunyoe nan kudrah tinggai keudroe jih, zat meukleh keudroe. Sama tinggai keudroe jih, kemudian zat tinggai keudroe. Maka yaitu bakri. Meunyoe nan jih kon laén daripada zat. Meunyoe kon laén daripada zat, peue atra, maka yaitu sifat niku. Meunyoe nan geuboh noe nyoe sifat ma'ni niku. Dah tajih, yaitu yang menyangkut dengan kon zat dan kon adalah sifat pada zat. Teuga kon Allah. Tapi na teuga, na Allah. Keumalon kon Tuhan, na Tuhan, na keumalon nangko. Kalam kon Allah, na Tuhan, na meututoe. Nyan kira-kira jih jitunyok kira-kira lé atra nyoe peue jitunyok, jitunyok keu na sagai. Peue atra nyang na nangko. Adakala bunoe keu na zat kon ngon kudrah. Na Tuhan kon lé kudrah tunyok na Tuhan. Jitunyok na Tuhan lé wujud. Nyoe hana bicara ayat Quran nangko. Bicara ngon kitab geutanyoe nangko. Lé wujud jitunyok na Tuhan. Lé kudrah kon jitunyok na. Jitunyok peue atra nyang na. Sama dengan lé sifat kudrah, lé sifat nyoe jitunyok peue atra nyang na bak Tuhan. Mengingat peue atra nyang na bak Allah Taala jitunyok lé atra nyoe ban 13, ban tujoh boh, maka geukheun teuk sifat tujoh, sifat ma'ni, geukheun sifat subuti. Sifat subuti atau sifat wujudi. Na, peue atra nyang na bak Tuhan. Tuhan na. Soe peugah na? Wujud. Meunyoe nan até ka lheueh na, peue atra nyang na. Kon peue atra na lom, bak na nyan peue atra na nangko. Allah nyang ka na, na Tuhan meuikat ngon tujoh teuk. Na kudrah, na iradah, na ilmu, hayah, na sama, na basar, na kalam. Artinya, Allah na teuga na, kon dudoe trok. Allah na reuncana na, kon dudoe peugét program. Allah Taala na, Allah Taala carông, kon dudoe barô gadôh bangai nangko. Akhirnya Allah Taala na, Allah Taala na peugah haba, kon dudoe nangko. Nyang bagaimana ni? Jadi meunyoe nan, kon phon-phon na Allah, ai dudoe enteuk, barô dudoe barô jeuet peugah haba. Até dudoe barô na peugét reuncana. Até dudoe barô ék peubuet-buet, kareuna ka lheueh na iéleumé, ka lheueh na reuncana, barô peubuet-buet mah. Jadi Allah Taala na hana glah ngon Allah teuga. Allah Taala na hana glah ngon Allah na program. Maka geukheun teuk lé tujoh boh sifeuet nyoe, kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, nyoe sifeuet wujudi. Allah na, ata nyoe na. Peue na, seubut na bak Tuhan. Dan nyang ketiga itu, sifat itu lain daripada zat, meukleh dia. Sifat nyoe bak Tuhan, tapi hana meucukot-cukot, hana meucukot meuikat ngon zat. Geuboh nan sifat salab. Hana bak zat ata nyan nangko. Peue atra hana bak zat nangko. Qidam, peue makna qidam? Hana awai. Allah na, hana meusapat ngon na awai. Baqa hana akhé, Allah na, bak Allah nyan hanjeuet troh teureuleuh. Mukhalafatuhu, Allah na, bak Tuhan nyan hanjeuet na model. Qiyamuhu, Allah na, bak Tuhan nyan hana meuhajat keu peue laén. Wahdaniyah na, wahdaniyah Allah Taala, Allah na hanjeuet bileueng-bileueng. Ka abéh nangko. Meunyoe nan lé sifeuet 20 nyoe, jitunyok lhèe peue. Nyang phôn jitunyok na. Nyang keudua, jitunyok peue atra na, peue atra nyang na bak zat nyang ka na. Nyang keulhèe jitunyok peue atra nyang hana bak zat nyang ka na. Meusapat nyoe na, nyoe hana, bak wujud Allah. Hana awai, hana dudoe. Ya, nyan uteukot hana teumpho, na muphom? Tuhan na. Tuhan teuga. Teuga Tuhan bèk tapike kareuna ka ibeudôh bangai, kareuna ka ibeudôh, ka ibeudôh leupah. Tuhan na, Tuhan carông. Bèk tapike pakon carông Tuhan kareuna ka gadôh bangai. Meunyoe meunan, Allah na, Allah carông. Allah na, Allah keumalon. Allah na, Allah teuga. Pakon Allah na, Allah teuga? Kareuna Allah na, hana leupah. Allah hana leupah. Allah na, Allah carông. Pakon Allah na, Allah carông? Kareuna Allah na, Allah hana bangai. Tam dah mana ke? Geutanyoe, geutanyoe na. Ka carông, beuyakin teuh, carông nyang na bak geutanyoe, kon kira-kira jih na sigoe ngon na geutanyoe. Teuga nyang na bak geutanyoe kon sigoe ngon na geutanyoe. Teutapi peue atra cit carông dan teuga nyang na bak geutanyoe adalah hana lé lawan. Pakon keu jeuet geutanyoe ka teuga, ka iminah leumoh kareuna ka rayeuk bacut. Pakon geutanyoe ka na carông, kareuna ka ibeudôh, ka iminah bodoh kareuna ka na ileumèe bacut. Pakon geutanyoe ka ureueng kuat that peugah haba, kareuna hana lé sukut bak geutanyoe nangko. Meunyoe meunan, na bak manusia barang nyang teupuji, takheun barang gèt, nyoe na barang gèt bak manusia, kareuna ka iminah barang hana gèt. Na gèt kareuna jiminah hana gèt, nyang droe buet kon gèt. Pakri cit gèt iktibari, kon gèt zati, kon gèt indra. Nyoe nan, na nyang na bak manusia, jroh, jroh nyoe jroh hana sempurna. Nama gèt nyoe, tapi kon geukheun adalah kamal. Sedangkan na nyang na bak Allah Taala itu kon kareuna ka gadôh sifeuet kureueng, sehingga geukheun peue atra nyang na bak Allah Taala, geukheun Allah Taala bersifat dengan sifeuet kamil, zat yang bersifat dengan sempurna. Sehingga geukheun teuk wujud Allah Taala wujud nyang kamil. Teuga Allah Taala, teuga nyang sempurna. Carông Tuhan, carông nyang sempurna. Makna jih kiban nyang kheun sempurna adalah na kon kareuna ka iminah hana, carông kon kareuna ka iminah bodoh, rayeuk kon kareuna ka iminah ubit. Sehingga Allah na. Ban tayakin Allah Taala na dan na Allah Taala nyan wajéb, nyoe na, nyoe hana. Peue atra nyang hana, 20 hana bak Tuhan. Adam, sampai troh lawan kalam, hana bak Tuhan. Peue atra nyang na bak nyang bak Allah Taala, wujud, sampai kira-kira jih ilmu, sampai sinan nyang na bak Tuhan. Peue atra nyang na bak Tuhan itu adalah sama lagèe peue atra nyang na sifeuet bak Tuhan, sama lagèe na bak zat. Peue atra nyang hana bak sifeuet Allah Taala, saban lagèe peue atra nyang hana bak zat. Zat Allah wajéb qidam, sifeuet Allah wajéb qidam. Demikian pula zat Allah wajéb sempurna, peue atra nyang na bak Allah wajéb sempurna. Nah, begitulah kira-kira jih payah tayakini. Nyang na kira-kira kadim, peue atra nyang hana bak Allah Taala juga demikian. Peue atra nyang na bak Tuhan kon kareuna ka iminah hana. Peue atra nyang hana bak Tuhan kon kareuna ka iminah na. Nah, leugo ka taulang-ulang aku. Peue-peue nyang hana bak Tuhan, kungsi hana bak Tuhan. Bèk teugambar hana lé ngon geuh, atawa golom pakat jak keu ngon, kon. Kuatra nyang hana aneuk, bèk tapike hana lé aneuk atawa gohlom na aneuk, Teungku. Kuatra nyang hana lé, nyang hana bak Tuhan, leumoh, bèk tapike hana lé leumoh atawa ka na gohlom troh leumoh, nyang bak meunan, Teungku. Allah na, leumoh hana bak Tuhan. Meunyoe hana leumoh bak Allah Taala, sama dengan teuga Tuhan kadim, hana iduek leumoh yoh gohlom na. Dan kemudian kuatra nyang na bak Allah Taala itu hana gadôh. Meunyoe hana gadôh, leumoh nyoe Tuhan, hana harapan troh lapée. Meunan teuga nyang na bak Tuhan, hana harapan troh lapée. Meunyoe meunan teuga Allah Taala itu bakang. Na Allah kon karena keinginan hana. Meunyoe meunan adalah na teuga kon karena keinginan lapée. Na Allah kon dang-dang troh hana. Meunyoe nan na teuga kon dang-dang troh lapée. Dari sapoe sampai sineuk. Kuatra nyang na bak zat, nyan pula na bak sifeuet. Apabila nyan ka na bak zat dan nyan ka na bak sifeuet, sama dengan dia itu nyan pula nyang na bak asma. Kuatra nyang na bak sifeuet, nyan pula nyang na bak asma, Teungku. Sidroe ureuëng mulai phon ubit geumeusifeuet deungon sép geumaséh, Teungku. Sép geumaséh, sép sopan, sép göt. Hana gadôh-gadôh sifeuet nyan bak ureuëng nyan, Teungku. Ureuëng hana gadôh-gadôh, gobnyan hana gadôh-gadôh, Teungku. Atawa mulai phon udeb sampai habéh umu hana gadôh-gadôh geumaséh, Teungku. Meunyoe hana gadôh-gadôh sifeuet geumaséh bak ureuëng nyan, gobnyan taboh nan ureuëng geumaséh, Teungku. Pajan gadôh geumaséh gobnyan? Hana sajan pih. Karena sifeuet geumaséh hana gadôh sajan, Teungku. Jadi, meunyoe meunan adalah nama Allah Taala Ar-Rahmanu, Pengasih, Ar-Razzaku, kuat that bri rezeki. Na siat bak Tuhan nyang kira-kira beu bri rezeki hamba? Hana. Meunyoe nan berhubung hana, maka sama dengan esa dalam nama Razzaq. Na meusiat bak Allah Taala dalam sifeuet kira-kira pengasih penyayang? Hana gadôh. Meunyoe meunan Allah Taala tetap dalam posisi adalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Inilah geukheun adalah esa dalam asma. Makna esa di dalam asma, asma nama itu lanjutan daripada sifeuet. Pakon taboh nan nyan, karena bak ureuëng nyan na sifeuet nyan. Pakon taboh nan nyan, karena sifeuet nyan na bak ureuëng meunan. Na muphom, Teungku? Pakon takheun nyan si panyang, pakon, Teungku? Peue watée nyan kon 20, Teungku. Ada ngon takheun, nyan soe nyan? Nyan si bom-bom bak namiet geutanyoe, Teungku. Pakon, Teungku? Cuma, Teungku. Si bom-bom taboh nama, sifeuet. Itulah nan, Teungku. Padahai meunyoe bah inoe mangat that, Teungku. Soe nyan? Nyan Teungku Bawang. Pakon, Teungku? Sifeuet bak nyan geutanyoe laôt, meunyoe lam laôt. Meunyoe lam glé? Ata lungkiek geuteupeue, nyan hinoe na tanyoe, nyan hinoe na tanyoe, nyan hinoe deuh laôt, geuteupeue mandum. Maka kheun droeneuh nyan bawang. Tapi ci bèk geutanyoe sapeue taboh nan bawang, nyan kan boh na seudi nan ulok-ulok keuneuk. Bak ureueng nyang carông sép bangai droe, nyan ulok-ulok keuneuk. Jadi tergelar nama itu, kenapa nama diberikan kepada seseorang? Justru karena orang itu bersifat dengan adalah na saboh sifeuet. Maka geukheun teuk itu ahad Allah dalam asma, sama dengan jih nama nyang kana bak Allah Taala nyan, makna sidroe, kon sidroe hana 99, Teungku. Padahai asma Allah 99, peue ahad teuma lom, Teungku. Ya, 99 nama Allah Taala, al, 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 al. Padahai sidroe. Makna sidroe di jih kon sigoe sapeue, Teungku. Sigoe Ar-Rahmanu, sigoe Al-Pulaén. Sigoe Ar-Razzaku, sigoe teuk ureueng kriet. Sigoe Al-Karimu, sigoe teuk ureueng hina. Hana, Teungku. Pakon keu meunan hana gadôh-gadôh nama dua kali, karena bak sifeuet Allah kadim baku. Itu meulihat akai dengan. Tulisan jih ka meutuléh Allah. Sidroe bak zat, sidroe bak sifeuet, sidroe bak nama. Nyan jih ka tulisan, Teungku. Ngon akai pakon makna sidroe, Teungku. Dan kiban makna sidroe, Teungku. Hana kira-kira jih na meudaleh-daleh, hana meuubah-ubah, hana kira-kira dua macam nan, Teungku. Walaupun nama Allah Taala 99, nyoe ka menunjukkan nama Allah hana lé sidroe, Teungku. Ka meunan makna nyan. Jadi kesimpulan sifeuet 20, wujud, qidam, baqa, mukhalafah sampai wahdaniyah, dan ka akhé jih sampai troh bak tingkat kalam, nyoe adalah lhèe macam jitunyok lé jih. Karena lhèe macam jitunyok lé jih meuikat ngon Allah, Maka ban lhèe pun nyoe meuikat ngon Allah, wujud, itu nyoe keu na zat, Allah na zat. Kemudian qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah keudeh, jok peue atra nyang hana bak Tuhan. Maka jitunyok lé atra nyoe sifeuet nyoe sifeuet salab. Karena nyan hana, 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 hana awai, hana akhé, hana sama, hana meuhajat, hana bileueng-bileueng. Aneuk nyan teutroh bak sifeuet kudrah, iradah, ilmu, sama, basar, kalam, peue atra nyang na, na teuga, na reuncana, na ileumèe, na deungoe, na keumalon, na meututoe, na udép. Nah, sama dengan itulah sifeuet nyan juga meuikat. Jadi, meunyoe laén keusimpulan, inilah sehingga lahir pakon sifeuet 20 geubagi lhèe. Adak geubagi peuet pun salah. Adak geubagi dua pun salah. Keupeue jak bagi-bagi hari? Dah hana tabagi hanjeuet. Hana tabagi ngon tabagi saban. Tetapi karena jih lhèe ho jitunyok, maka geukheun na lhèe boh keulompok nama nangko. Nama lhèe boh keulompok nyang tujuan itu satu. Allah nyang sifeuet dengan kamal. Inilah yang dikatakan oleh Teungku nyang keulhèe, yang pertama, ketiga, sifat yang lain daripada zat. Dan dibagi pula sifat itu tiga bagi. Kemudian lhèe macam nan. Na geuboh nan lom lhèe macam lagèe laén seperti. Lhèe macam nan meumandang keu atra nyan. Meunyoe tangieng lagèe laén, laén lom nama jih Teungku. Meunyoe tangieng keu nan geukheun lhèe boh nama, satu, dua, tiga, nafsi, dan yang kedua salabi, yang keulhèe ma'ani. Dan kemudian atra nyan geubagi lom. Yang pertama, wujud dalam zihin. Dan yang kedua, wujud dalam kharij, yakni di dalam zat, dan yaitu sifat ma'ani, karena bahwasanya sifat ma'ani itu maujud di dalam zihin dan maujud di dalam zihin kita dengan wujud yang sabit. Kemudian, yang pertama daripada lhèe barang nyang na bak Tuhan, na di dalam zihin. Tuhan na, na dalam keyakinan, na dalam perasaan. Dan yang kedua, na nyang semacam tu wujud dalam kharij. Sifeuet Allah Taala nyang 20 na nyang dalam keyakinan teuh na dan dalam kenyataan na. Bisa jadi dalam keyakinan na, dalam kenyataan meusigoe hantom na nangko. Na, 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 na deuh ta-eu barang nyang na nyan meusigoe hana deuh. Kemudian na tu, na teuga bak Tuhan, tayakin na, na deuh ta-eu Tuhan, peunan teuga Tuhan nangko. Na deuh ta-eu Tuhan teuga. Deuh ta-eu alam ka neupeugöt. Nyoe nan, antai geupeugah Tuhan teuga, tayakin teuga, antai ta-eu tanda teuga, caliet teuga, ubé raya. Nyoe geuboh nan adalah wujud di dalam zihin dan wujud di dalam kharij. Peue makna wujud dalam zihin dan kharij? Yaitu, yakni dalam zat dan yaitu sifat ma'ani. Droe jih na, dan kemudian kenyataan pih na. Pakon? Karena bahwasanya sifat ma'ani, kudrah, iradah, ilmu sampai kalam itu maujud dalam zihin teuh taakui na teuga dan maujud dalam zihin kita dengan wujud yang sabit. Na teuga Tuhan? Na. Kemudian apabila na Tuhan teuga, Tuhan carông na, oh teutangieng, meuteumé carông Tuhan, meuteumé. Taneuk ngieng carông Tuhan han deuh ta-eu. Taneuk eu Tuhan carông deuh. Nyoe nan taneuk eu carông Tuhan han item leumah. Karena sifeuet carông itu sifeuet Allah. Zat Allah hana leumah, sifeuet Allah juga hana leumah. Tetapi taneuk eu adalah deungoe Tuhan, hana, kan deungoe Tuhan, hana ta-eu. Tapi taneuk eu adalah Allah kon nyang deungoe deuh. Taneuk eu kalon Allah kiban Tuhan hana, taneuk eu Allah kiban neukalon. Dan barang nyang neukalon deuh ta-eu nangko. Karena Allah Taala deuh neu-eu, deuh neudeungoe barang nyang na. Ubé nyang ka na tumpôk lam donya, na, na, deuh neu-eu. Pakon deuh neu-eu? Karena na. Pakon deuh neukalon? Karena na. Nyoe nan seb sama Tuhan dan basa Tuhan kiban. Wallahu alam. Teuga Tuhan kiban, wallahu alam. Pakon keu hana teuroh kiban Tuhan, kiban teuga Tuhan. Nyang deuh ta-eu adalah teuga nyang na bak Allah hana deuh ta-eu, tapi Allah teuga deuh. Deuh ta-eu Allah teuga nangko. Meunyoe meunan, lé geutanyoe, apabila ka deuh tuha, ka deuh barang nyang na dan ka deuh barang nyang keudua, nyoe geuboh nan adalah sifeuet nyang na dalam zihin dan na di dalam kharij. Kedua sifeuet itu wujud dalam zihin kita dengan isbat halnya, tiada wujud dalam kharij, yakni dalam zatnya. Maka itu sifat maknawiyah dan sifat nafsiyah. Sifeuet maknawiyah qadirun. Sifeuet nafsiyah itu wujud. Kemudian qadirun, hana deuh. Kemudian muridun, hana deuh. Kemudian kira-kira jih tu, na teuga Tuhan. Kemudian dengan Tuhan teuga. Beda. Sifeuet maknawiyah, di jih muridun, qadirun, alimun, Allah nyang alim, kiban carông Tuhan. Carông nyang na bak Tuhan kiban. Kon kiban Tuhan carông nangko. Na meuripuh tapikat ngon Tuhan nangko. Neupeudoe nyang muphom nangko. Ya, saka mamèh na deuh nangko. Saka mamèh na deuh. Ulang sigoe teuk tanyong. Mamèh saka na deuh? Hana. Saka mamèh? Nah, nyan jeuet. Oh. Keueung capli hana deuh. Kan? Keueung baca apa nan? Keueung capli hana deuh. Capli keueung? Nah. Jak ureueng hana deuh. Peue cit nyang deuh? Nyan kamoe yue nangko. Bangai ureueng na leumah nangko. Hana leumah bangai ureueng, nyang deuh ureueng bangai nangko. Mangat dak ho nangko. Mat ék pisah bangai ngon ureueng nangko. Sabab na bangai bak gobnyan, maka sama dengan nyang deuh taeu kon bangai nyang na bak ureueng, nyang deuh ureueng bangai nangko. Carông nyang na bak Tuhan, han deuh taeu carông Tuhan. Nyang deuh taeu, padahai cak Tuhan carông nangko. Binoe Tuhan teuga mat. Ha, meunyoe istilah droe cantik, ha, jak ureueng hana deuh taeu, nyang deuh taeu ureueng jak. Sakét ureueng hana deuh taeu, nyang deuh taeu ureueng sakét. Oh, nyang tajak ka kon tajak bak sakét ureueng nangko. Tajak bak ureueng sakét nangko. Ha, meunyoe nan, bak Allah Taala nan, nyang deuh taeu adalah sidroe Tuhan, kon Tuhan sidroe, hana deuh. Andai ka hana deuh, peue hana? Na nangko. Inilah perbedaan antara sifat ma'ni dengan sifat maknawiyah. Sifat ma'ni ngon sifat maknawiyah adalah carông antara ngon deuh carông. Na carông ngon kira-kira deuh carông nangko. Na memang rayeuk ngon deuh rayeuk. Na plueng honda ngon honda plueng nangko. Nyang deuh taeu honda plueng. Plueng honda. Nyan meusuroe jih tapeuduek kira-kira bak bengke cit bak desa teupat toh plueng honda nangko. Hana mah nangko. Bak puntien, bak angén, bak neujari, bak meusén, bak minyeuk, hana teupat nangko. Hana teupat jih, plueng honda hana teupat nangko. Tapi nyang deuh taeu hék tabuka, bék tapike peue na plueng honda, peue hana. Takalon na iplueng tatayue. Iplueng, nyan tangieng mantong kira-kira, bék taeu teupat toh iduek plueng bak honda. Tangieng mantong honda plueng nangko, ka meunoe nangko. Bék tapike kiban, carông Tuhan, deuh deungoe Tuhan, keupeue pike nyan mantong. Taneu'e peue trang nyang ka Tuhan nyang ka peugöt, carông peue hana. Ha, inilah kira-kira jih sifeuet nyang neupeugöt lé Teungku di dalam penjelasan geutanyoe nyang na bak uroe nyoe. Ini adalah yang kedua, geuboh nan sifeuet wujudi dalam zihin dengan isbat halnya dan tiada wujud dalam kharij, yakni dalam zatnya. Maka yaitu geuboh nan sifeuet maknawiyah dan sifeuet adalah nafsiyah. Ha, kemudian yang ketiga nangko. Ha, ka troh bak watèe Isya nangko. Ayo tapiôh bak ketiga. Ha, sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.